Alléluia. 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 Oh, alléluia. Oh, alléluia. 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 Tu peux lever tes mains. Erhebe deine Hände. Commence à dire à Dieu merci Fang an, der Herr zu danken. pour le souffle de vie, Für das Atmen. pour la santé, Für die Gesundheit. pour la force qu'il t'a Für donnée. die Kraft, die dir Tu peux gegeben commencer à hat. prier au nom de Jésus. Fang an zu beten in Jesus' Dis lui Namen. merci pour la vie. Bedank dich bei dem Herrn. Parce qu'il t'a gardé durant toute la semaine. Er hat dich geschützt während die ganze Woche. Sans malade, Ohne Krankheit. t'a donné la santé. Er hat dir Gesundheit On peut lui dire merci. gegeben. Du kannst ihm dafür bedanken. Seigneur, je te bénis encore parce que Oh, tu Herr, m'as ich donné danke la dir vie, für Dieu de diese gloire. Merci Danke, pour oh parce Herr, que für Dieu das de gloire. Leben. Je n'ai rien Danke, dass mérité ich de ce heute que je stehen suis. darf, oh Herr, Mais in Seigneur, deiner c'est ta Mitte. gloire. Danke für deine Gegenwart, oh Herr. Danke für deine Macht, oh Herr. Seigneur, Danke, merci. oh Herr. Danke für das Merci Leben. parce que tu m'as donné Danke, la dass du vie. immer herrschst in Tu meinem m'as donné la Leben. santé qui ne Danke, vient dass pas du de immer moi-même. König meines Lebens Tu m'as donné la bist. force, Oh Herr, Jésus-Christ danke, de dass Nazareth. egal, was ich tue, Voilà pourquoi je te dis du bist da grandement mit merci, uns, Seigneur. Oh Herr. Herr, ich danke Merci dir pour la für all force die que tu schönen m'as Sachen, donnée. die dich Merci pour sehen la kann, santé aber que auch tu die m'as dich donnée, nicht Jésus-Christ de sehen kann. Nazareth. Papa, je te Danke dis dir, grandement oh Herr. merci. Danke, Au nom Vater, für puissant die de Familie Jésus. und für deine Versprechungen. Continue à lui dire merci Geht weiter. parce qu'il t'a protégé. Bedank dich bei der Herr, denn er hat dich Il t'a donné geschützt. la vie. Er hat dir das Leben Il gegeben. ne change pas. Er ändert sich nicht. Est-ce que tu peux prier et Kannst du continuer? beten? Betet weiter. Vater, ich danke dir. Ich will Dankbarkeit heute zeigen, oh Herr. Ich bin dir dankbar für all dem, was in meinem Leben geschieht, oh Herr. Ich bin dir dankbar, oh Herr, dass du alles nehmen kannst, was in meinem Leben geschieht. Daraus kannst du deine Ehe zeigen, oh Herr. Egal, ob ich Misserfolg oder Erfolg Name ist erlebe. wunderbar, Jesus. Dein Name ist wunderbar, Jesus. Dein Name ist wunderbar. Dein Name ist wunderbar. Dein Name ist wunderbar, Jesus. Oh, dein Name ist wunderbar. Dein Name ist wunderbar. Dein Name ist wunderbar, Jesus. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name, oh Lord. Oh, how excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. Oh, how excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. Élève le nom de Jésus ce soir. Erhebe den Namen Jesus heute Abend. Élève son nom dans ta vie. Erhebe seinen Namen in deinem Leben. Élève son nom dans ta famille. Erhebe seinen Namen in deine Familie. Élève son nom dans tes études. Erhebe seinen Namen in dein Studium. Élève son nom à ce Erhebe soir. seinen Namen heute Est-ce que tu Abend. peux ouvrir ta bouche et Kannst prier? du deinen Mund öffnen und Seigneur, seinen je Namen lève ton erheben? nom. Je vais élever Oh encore Herr, ton ich nom de erhebe deinen gloire. Namen, Parce Vater. que c'est toi Ich qui erhebe ne deinen change Namen, pas. oh Herr, in Je meinem viens Leben. t'élever.
Ich Parce erhebe que tu deinen es Namen, digne denn d'être du bist élevé. mächtiger, Nul oh n'est Herr. comme toi, Keiner ist so Seigneur. mächtiger Nul wie n'est du, semblable à Vater. toi, oh Keiner kann Dieu. dir Je vais gleichen, encore oh une fois de plus Herr. te Oh Herr, ich lever. erhebe deinen Parce Namen, que denn ich tu es weiß, dass celui qui keiner vit dir à widerstehen Shaddai. kann, oh Je te Vater. lève, Dieu de Keiner ist gloire. gleich wie Je du, te oh lève, mon Herr. ami Keiner kann es fidèle. befehlen, Je wie es te lève, geschieht. Seigneur. Du bist derjenige, Je der te aus lève, nichts Seigneur. einfach etwas Oh rausnehmen Seigneur könnte, oh Jésus, Herr. Du sois sagst uns, élevé. es geschieht, oh Sois Herr. Du élevé, befiehlst Seigneur. und es wird zur Verwirklichung, oh Herr. Ich erhebe deinen Holy Namen. Ghost fire, fire follow me. Holy Ghost fire, fire follow me like a day of Pentecost. Fire follow me like a day of Pentecost. Fire follow me. Holy Ghost, fire, fire follow me. Holy Ghost, fire, fire follow me. Like a day of Pentecost. Fire follow me. La Bible dit vous recevez une puissance. Es steht in der Bibel geschrieben, ihr werdet eine Macht bekommen. Le Saint-Esprit surviendra sur vous. Der Heilige Geist wird herab auf euch Et vous kommen. serez mes témoins. Und ihr werdet mein Zeugnis Élève sein. ton main. Erhebe deine Hände. Prie que le Saint-Esprit te remplisse. Betet dafür, von dem Heiligen Geist erfüllt zu sein. Que ce soir, Dass heute tu Abend, ne sors pas comme tu es venu. dass du nicht so rausgehst, wie du gekommen bist. Prie d'être rempli du Saint-Esprit. Betet, erfüllt zu sein von dem Heiligen Commence à Geist. prier au nom de Betet Jésus. in Jesus Namen. Saint-Esprit, je prie ce soir. Ich bete dafür, dass Je vais du te mir remplir erfüllst encore de ta plénitude de gloire. Que ce moment puisse être un moment précieux. Que je vais plutôt bénéficier encore ta puissance, ta plénitude, Dieu de gloire. Je prie d'être équipé par toi, Saint-Esprit. J'ai besoin de ta plénitude. J'ai besoin de ta plénitude. Envahis-moi par ta puissance. Saint-Esprit de Dieu, je te prie, Dieu de gloire. Je te prie, Seigneur. Oh Jésus, au nom de Jésus. Amen. Amen. Alléluia. Halleluja. On peut se tenir debout quelques secondes. Wir können gemeinsam kurz aufstehen. Seigneur, nous te bénissons encore pour ce soir, Herr, wir segnen dich noch für heute Abend, que tu nous as permis d'être encore là. dass du uns heute geführt hast. Nous prions, Seigneur, que tu puisses utiliser ce moment pour nous enseigner. Wir beten, dass du diese Zeit nutzt, uns zu lehren. Apprends-nous quelque chose qui vient de toi. Lehrst du uns was Neues, was von dir Saint-Esprit de kommt. Dieu, Heiliger Geist Gott, nous avons besoin de toi. wir brauchen dich. Nous voulons que toi, tu parles en ce moment. Wir wollen, dass du in dieser Zeit zu uns sprichst. Applaus geben. Voilà, comme notre frère Salomon venait de le dire, Wie unser Bruder Salomo es gesagt hat, notre thème de ce soir s'intitule unser Thema heute Abend ist Le secours de Dieu. Gottes Hilfe. Le secours de Dieu. Gottes Hilfe. C'est ça que nous voulons parler. Darüber wollen wir heute Abend reden. Nous allons lire la Bible Wir lesen dans 2 Rois chapitre 7 in 2. Könige Kapitel 7, à partir de verset 1 à 8. Verses 1 bis 8. Je vais lire rapidement. Liest schnell auf Deutsch, auf Französisch. Élisée dit, tu interprètes directement. Elisa aber sprach: Écoutons la parole de l'Éternel. Hört des Herrn Wort. Ainsi parle l'Éternel. So spricht der Herr. Demain à cette heure, Morgen diese Zeit on aura une mesure de fleur et de farine pour un cycle et 2 mesures d'orge pour
un cycle. Wird ein Maß feines Mehl 1 Schekel gelten und 2 Maß Gerste 1 Schekel im Tor vor Samaria. Il y avait à l'entrée de la porte, désolé, je reprends le verset 2. Ich lese noch einmal ab dem Vers 2. L'officier sur la main duquel s'appuyait le roi répondit à l'homme de Dieu. Dann da antwortete der Ritter, auf dessen Arm sich der König lehnte. Quand l'Éternel fera des fenêtres au ciel, Und wenn der Herr Fenster am Himmel machte, pareille chose n'arriverait-elle? wie könnte das geschehen? Et Élisée dit, Sprach, tu le verras de tes yeux, siehe, mit deinen Augen wirst du es sehen, mais tu n'en mangeras point. doch du wirst nicht davon essen. Il y avait dans l'entrée de la porte 4 lépreux Und es waren 4 aussätzige Männer vor dem Tor, qui se dit l'un à l'autre, und einer sprach zum anderen, quoi resterons-nous ici was sollen wir hier bleiben, bis wir jusqu'à ce que sterben? nous allons mourir? Bis wir sterben. Si nous songeons, si nous songeons à entrer dans la ville, Wenn wir in die Stadt gehen wollten, la famine est dans la ville so ist Hungersnot in der Stadt. et nous y mourrons. Und wir mussten dort sterben. Et si nous restons ici, Bleiben wir aber hier, nous mourrons également. so müssen wir auch sterben. Allons nous jeter dans le camp de Syriens. So lass uns nun hingehen und zu dem Herr des Aramäer überlaufen. Si nous laissons vivre, Lassen Sie uns leben, nous vivrons. so leben wir. Et si nous font mourir, Töten Sie uns, nous mourrons. so sind wir tot. Il partit donc au crépuscule Und sie machten sich in der Dämmerung auf, pour se rendre au camp de Syriens. zum Herr der Aramäer zu kommen. Et lorsqu'il fut arrivé à l'entrée du camp de Syrie, Und als sie vorn an das Lager kamen, voici, il n'y avait personne. siehe, da war niemand da. Le Seigneur avait fait entendre dans le camp de Syrie un bruit de chars Denn der Herr hatte der Aramäer hören lassen, ein et un bruit de Getümmel chevaux, von Rosen, le bruit d'une grande armée. Wagen und große Et Heeresmacht, ils s'étaient dit l'un à l'autre, sodass sie untereinander sprachen. voici le roi d'Israël a pris à sa solde contre nous le roi des Éthiopiens et le roi des Égyptiens pour venir nous attaquer. Siehe, der König von Israel hat gegen uns angeworben, die Könige der Hethiter und die Könige der Ägypter, dass sie über uns kommen sollen. Et il prit la fuite au crépuscule et abandonna leurs tentes, leurs chevaux et leurs ânes. Und sie machten sich auf und flohen in der Dämmerung und ließen ihre Zettel, Rosse und Esel im Lager, wie es stand, und flohen, um ihr Leben zu retten. Le camp tel qu'il était, et ils s'enfuient pour sauver leur vie. Ja. Les lépreux étant arrivés à l'entrée du camp, Als nun die Aussätziger an den Rand des Lagers kamen, pénétrèrent dans une tente, mangèrent et birent. gingen sie in eins der Zelte, aßen und tranken. Et ils emportèrent de l'argent, de l'or et des vêtements qu'ils allaient cacher. Und nahmen Silber, Gold und Kleider und gingen his uns verbargens. Et ils virent pénétrer dans une autre tente. Und kamen wieder Et ils apportèrent des objets qu'ils allaient cacher. und gingen in ein anderes Zelt und nahmen daraus und gingen hin und verbargen es. Le texte est long, Der Text ist ziemlich lang, mais nous allons interpréter. aber wir werden darüber sprechen. Keine Ahnung. Amen. Amen. Text schlecht. Alléluia. Halleluja. Ici, nous sommes tentés de parler de notre thème, le secours de Dieu. Hier sprechen wir über das Thema Gottes Hilfe. C'est quoi qu'on appelle le secours? Was bedeutet es, Gottes Hilfe? Secours veut dire aide, Hilfe bedeutet, jemand Hilfe zu leisten, assistance. jemanden zu unterstützen, ganz C'est genau. ça qu'on peut appeler secours. Das können wir Hilfe Et nennen. nous pouvons aussi appeler le secours
Das, was aber auch Hilfe ist, comme étant le salut de Dieu, ist die Rettung von Gott, la délivrance de Dieu, Befreiung von dem Herrn, ce que Dieu peut nous apporter. das, was der Herr uns geben kann. C'est ça qu'on appelle secours. Das können wir auch Hilfe nennen. Mais dans ce texte que nous venons de lire, Aber in dem Text, was wir gelesen haben, on est en train de parler du peuple israélite geht es um das Volk Israelit avec le prophète Élisée. mit dem Prophet Elisa. La Bible parle à cette période Und die Bibel erzählt zu dieser Zeit, où les Syriens avaient siégé Israël, wo die Aramäer herum um die Stadt waren, à tel point qu'il y a eu la famine dans la ville. so dass es Hungersnot in der Stadt gab. C'était une période où la famine s'est vissée tellement. Es war eine Zeit, wo es Hungernot gab. La Bible dit à ce moment-là, il y avait même deux femmes qui ont commencé à faire la tontine de leurs enfants. Und die Bibel erzählt sogar von 2 Frauen, die ihre Kinder essen wollten, À cause de la famine, wegen Hungersnot. deux femmes se sont arrangées Die 2 Frauen sprachen untereinander et se sont dit que moi, je vais préparer mon enfant, nous allons manger et demain, après, on va préparer la tienne pour qu'on puisse manger Und parce die- qu'il y avait tellement la famine. und die eine sagte, ich werde heute mein Kind kochen und wir werden das Kind gemeinsam essen und morgen wirst du ganz genau das Gleiche tun. La maman aime tellement son enfant. Normalerweise liebt die Mutter so sehr sein Kind, Nous ne ihre disons Kind. pas que le papa n'aime pas, Wir sagen nicht, dass die Väter auch die Kinder nicht mögen. mais c'est la maman qui porte l'enfant dans son ventre au moins pendant 9 mois. Aber die Mutter ist diejenige, die das Kind während 9 Monate in seinen Leib trägt. Elle connaît les douleurs d'enfantement, Sie weiß, wie schwer es ist, ein Kind auf die Welt zu bringen, les douleurs d'allaitement, wie schwer es ist, ein Kind auch zu füttern. mais qui prend une décision de prendre son enfant, son fils, de tuer. Aber wenn es war so schlimm, dass eine Mutter sich dafür entschieden hat, seinen Sohn oder sein Kind umzubringen. Cela veut dire que nous comprenons la situation par laquelle que ce pays traversait. Dies zeigt, wie schwer diese Hungernot war, Quelle dimension de la famine. wie groß die Hungersnot war. Mais malgré ces temps difficiles, Trotz aber dieser schwierigen Zeiten, malgré cette situation de la famine, trotz der Situation, le secours de Dieu existait toujours. gab immer Gottes Hilfe. Alors un jour, Élisée, An einem Tag Elisa, le prophète de Dieu, der Prophet, il commence à parler. redete Il dit, ainsi parle und l'Éternel. meinte, so spricht der Herr. Demain seulement. Morgen, Il n'a pas dit que le mois prochain. meinte nicht nächsten Monat, Il dit demain seulement. Le aber matin. morgen. Dans cette ville, on va vendre la peau de la farine en un cycle d'argent. Morgen um diese Zeit wird ein Maß feines Mehl, eine Shekel gelten. L'huile va se vendre en cycle d'argent. Und 2 Maß Gersten einen Shekel. Mais il y avait quelqu'un de l'étendard du roi qui était là. Aber es gab diesen Mann, der neben der König war. Il a dit ceci. Redete und sagt, Même si le Seigneur sollte der Herr perçait de fenêtres dans le ciel Fenster am Himmel machen, déverser l'huile, Öl herabfließen zu pour lassen, déverser de la farine, Mehl fließen zu pour lassen, déverser le blé, ja, Mehl fließen zu ça lassen, ne pouvait pas se dann faire. wird es nie möglich Il sein. pose à Élisée la question. Er fragte Elisa, Cela pouvait-il faisable? Cela pouvait-il se faire? ist es möglich, wäre es möglich? La réponse d'Élisée, Die Antwort von il Elisa, n'a pas dit que non, ça peut se faire. meinte nicht, nee, doch, es wird möglich, Mais il lui a répondu, aber antwortete, tu verras cela demain das wirst du mit deinen Augen sehen, dans tes propres yeux, mit deinen Augen, mais tu ne mangeras aber pas. du wirst nicht davon essen. Lorsque Dieu veut te secourir, Wenn der Herr dir Hilfe bringen möchte, lorsque Dieu veut agir, wenn der Herr agieren möchte, le secours de Dieu n'a pas besoin de calcul des hommes. dann braucht es nicht unsere Verständnis. Cet homme avait posé la question, Dieser Mann fragt, il n'avait pas tort er hatte nicht Unrecht, pour baisser les prix de quelque chose. denn den Preis von etwas sinken zu Les gens lassen, qui ont fait l'économie connaissent.
Menschen, die Ökonomie studiert haben, sie wissen, Ils wie doivent der d'abord Prozess avoir le läuft. ravitaillement, ils doivent d'abord avoir la production de la Zuerst muss die Sache, die reduziert sein sollte, produziert werden. Es muss irgendwie gelagert Mais werden sans und so Produktion, weiter. Aber ohne Produktion, sans ravitaillement, ohne neue et Lagerung oder Lagerung, directement le prix va baisser. sollte der Preis runtergehen. Mais parce qu'il a seulement douté, Aber nur weil er gezweifelt hat, Élisée lui a dit, Elisa sprach zu tu vas ihm, voir. das wirst du mit deinen Augen Mais tu sehen, n'en mangeras pas. aber du wirst nichts davon Tu n'achèteras essen. pas. Du wirst es nicht kaufen Je prie können. pour toi Ich bete für que tu ne dich, doutes jamais dass pour du le secours nie de Dieu. zweifelst um Gottes Hilfe. Acclame pour le Seigneur. Applaus für den Herrn. Et lorsque l'homme de Dieu prophétisait, Und als der Mann Gottes die Prophetie gegeben il n'a hat, pas donné aussi le plan comment cela va se réaliser. hat keinen Plan gegeben, wie das Ganze geschehen sollte. Lui aussi, je ne sais pas s'il savait comment cela va se Ich réaliser. weiß nicht, ob Elisa wusste, wie das Ganze geschehen Mais il sollte. a seulement cru à ce que Dieu lui a dit. Aber er hat nur in dem geglaubt, was ihm der Herr gesagt La hat. foi, c'est la folie. Glaub ist wie Wahnsinn. Alléluia. Halleluja. Acclame d'abord le Seigneur. Acclame, Applaus acclame. für den Herr. La Bible dit, Die Bibel sagt, dans la porte de Samarie, il y avait 4 lépreux. am Tor vor Samaria gab es 4 aussätzige Männer. Dans l'Ancien Testament, Im Alten Testament, la maladie ici qu'on appelle la maladie de lépreux aussätzig zu sein, était une maladie, je pouvais dire, contagieuse d'abord. war eine Krankheit, die sich verbreitet könnte. Et puis c'était une maladie de la honte. Und das war auch etwas, was Scham gebracht hat. Lorsque quelqu'un avait cette maladie, Hatte jemand war jemand eine la Aussätzige, personne était disqualifiée de la société. dann könnte die Person nicht mehr in der Gesellschaft bleiben. Il y avait des camps de lépreux. Es gab Hehe für aussätzige Personen. C'est là-bas que ces gens habitaient loin de la ville. Dort könnten sie wohnen, weit entfernt von der Stadt. Mais la Bible parle de 4 lépreux. Aber die Bibel erzählt über 4 aussätzige Männer. Ils étaient loin de la ville Sie waren weit von der Stadt am et la Tor famine und es gab et la Hungersnot maladie. und sie hatten auch Ils Krankheiten. étaient d'abord malades. Sie waren zuerst krank. Ce qui était normal dans la vie, il y avait déjà la famine. Das, was schon normal in der Stadt war, war diese Hungersnot. Et toi maintenant qui es malade loin de là, qui va venir te visiter? Und du bist weit entfernt von der Stadt. Wer wird dir besuchen, um dir Essen Je geben vais zu dire à können? quelqu'un, Ich möchte zu jemandem etwas même si sagen. les gens ne font pas mention de toi, Auch wenn die Leute nicht über dich erzählen, même si les gens ne pensent pas à toi, auch wenn die Leute nicht an dich denken, parce que tu as une position de faiblesse, wegen deiner Position, wegen einer schwachen Stelle, mais l'Éternel pense à toi aber der Herr erinnert sich an dich. et il va te secourir. Er wird dir Hilfe Comme ils étaient dans la leisten. position de faiblesse, Weil sie schwach waren, personne ne pouvait penser à eux. keiner könnte an diese Männer denken. Mais or, Aber Dieu utilise le faible der Herr nutzt der Schwach, pour confondre le fort. um Leute, die stark sind, zu Dieu verwirren. utilise les gens rejetés Der Herr nutzt Leute, die abgestoßen worden pour sind, confondre le fort. um die stark sind, zu verwirren. Acclame le Seigneur. Applaus für den Herrn. Ne sois pas distrait, regarde-moi seulement. Sei konzentriert, lass dich nicht ablenken. Alléluia. Halleluja. Alors ces 4 lépreux, Diese 4 aussätzige ils ont Männer, commencé à se concerter. sie haben untereinander Nous gesprochen. sommes rejetés. Wir sind disqualifiziert Nous sommes sozusagen. malades. Wir sind krank. Et en dépit de ça, il y a encore la famine. Und dazu gibt es Hungersnot. Ils ont dit que si nous restons ici, Wenn wir hier bleiben, si nous rentrons dans la ville, wenn wir in die Stadt gehen, même si les gens ne vont pas nous chasser, auch wenn die Leute uns nicht ablehnen, mais la famine va nous tuer. die Hungersnot wird uns umbringen. Mais si nous partons aussi dans les camps de nos ennemis qui nous ont assiégés, Wenn wir aber zum Herr der Aramäer gehen, ils vont nous tuer. werden sie uns vielleicht Il dit que, töten. mais à quoi bon de rester ici
Also, was bringt es uns, hier zu et bleiben mourir dans la famine. und zu sterben in Hungersnot? Allons-y dans le camp de nos Lass ennemis. uns zum Herr der Aramäer gehen. Alléluia. Halleluja. Regarde cette initiative. Diese Initiative, Si tu réfléchis ça, wenn du drüber nachdenkst, c'est scandaleux. es ist wie ein Skandal. Alléluia. Halleluja. S'ils avaient besoin de sauver leur vie, Wenn sie es gebraucht haben, ihr Leben zu retten, normalement ils devaient rentrer dans la ville. hätten sie normalerweise zurück in die Stadt gehen. Mais ils partent dans le camp de leurs ennemis. Aber sie gingen zum Herr der Aramäer, ihre Feinde. C'est ça que notre Père a dit tout à l'heure. Das ist, was unsere Bruder gesagt Le hat. secours de Dieu peut venir même dans le camp de tes ennemis. Gottes Hilfe kann auch durch deinen Feind kommen. Lorsque Dieu veut te secourir, Wenn der Herr dir Hilfe leisten il est möchte, capable d'utiliser même ist celui qui er auch était in der contre toi. Lage, jemanden zu nutzen, wer gegen dich war, Pour gegen te servir. dir, um dir zu dienen. Acclame le Seigneur. Applaus für den Herr. Acclame encore très fort. Applaus für den Herr, lauter. Alléluia. Halleluja. Alors la Bible dit, Die Bibel sagt, c'est ce que nous devons faire. Nous devons vraiment être attentifs à la voix de Dieu. wir sollten wirklich aufmerksam sein Gottes Stimme. Cela veut dire Auf cette Gottes idée de Stimme. 4 lépreux. Diese Idee von diesen 4 aussätzigen Männern, Pourquoi avant la prophétie d'Élisée, ils n'avaient pas résolu cela? warum hatten sie sich nicht so entschieden vor der Prophetie Elisa? C'est seulement lorsque Élisée a prophétisé, Es ist nur, als Elisea die Prophetie gegeben hat, et aussi ils n'étaient pas dans la ville. sie waren auch nicht in der Stadt, Je als ne das sais pas s'ils geschieht. avaient compris la Ich prophétie. weiß nicht, ob sie es gehört hatten, Mais c'est le moment là aber es ist zu dieser Zeit, qu'ils ont décidé d'aller dass sie sich entschieden haben zu dans gehen le camp de Syrie. zum Herr der Aramäer. Je vais te dire quelque chose. Ich möchte dir heute was Il est temps sagen. maintenant Es ist jetzt die Zeit, que le temps de ton secours, es ist jetzt die Zeit tu ne deiner puisses pas Hilfe, être distrait dass du dich nicht ablenkst et lässt cela ne va pas t'échapper. und du wirst es nicht verpassen. Alléluia. Halleluja. Ils ont décidé d'aller dans le camp de Sie Syrie. haben sich dafür entschieden, zum Herr der Aramäer zu gehen. Tandis qu'ils partaient, Als sie gingen, la auf Bible dem dit Weg quand ils waren, se sont retrouvés là-bas dans le camp de leurs ennemis, in der Bibel steht geschrieben, als sie dort angekommen sind, ils voient une tente comme ça. sie haben ein Zelt Il n'y avait gesehen personne. und da gab es niemanden. Dans la ville, il n'y avait personne. Herum gab es niemanden. Ils entrent dans une tente. Sie gingen drin, D'abord, c'est la famine qui était le problème. zuerst hatten sie Hunger. Ils devaient commencer seulement par la Sie haben nourriture. nur damit angefangen zu Je essen. prie que le Seigneur puisse identifier ton problème. Ich bete, dass der Herr dein Problem Je identifiziert. répète que le Seigneur puisse identifier ton Möge problème der Herr dein Problem et qu'il identifizieren t'envoie une aide rapide. und dass er dir schnelle Hilfe Ah, est-ce que leistet. quelqu'un peut acclamer pour le Kann Seigneur? jemand für den Herr Applaus sagen, geben? Ils ont d'abord commencé à Sie manger. haben zuerst Parce que c'est gegessen, ça d'abord qui était le premier problème avant d'avoir la santé. Avant la santé, c'était weil d'abord le das ventre. war ihr erstes Problem. Sie waren hungrig. La Bible dit ceci. Die Bibel sagt, Lorsque ces 4 le prévenaient, als diese 4 aussätzige Männer kamen, le Seigneur a fait entendre las der Herr dans le camp de leurs ennemis im Herr der Aramäer le bruit des chars. eine Getümmel von Rose, Le bruit des chars. von Wagen Une grande armée qui venait. und eine große Heeresmarkt. Jusqu'à ce qu'ils ont dit ceci. Bis die Aramäer gesagt haben, Les Israélites ont pris à leur solde die Israeliten haben angeworben, plusieurs pays. verschiedene Les Länder, Égyptiens, les Ägypter, Amoréens. Donc, Amoréer. ils ont rassemblé plusieurs pays Sie haben verschiedene Länder gesammelt, pour venir nous combattre. gegen uns zu kämpfen. Et ils ont pris la résolution Und sie haben sich dafür de entschieden, fuir. zu rennen, zu Mais ils ont laufen. abandonné tout. Und sie haben alles Tandis zurückgelassen. qu'en fuyant, Obwohl ils normalerweise devaient prendre les choses qui devaient sie leur hätten protéger la vie. etwas genommen sollten, was ihnen schützen Mais ils ont könnte. laissé. Aber sie haben alles gelassen, Parce qu'il y avait des gens qui avaient besoin de cela. weil es gab Leute, die es gebraucht haben. Non, Amen. ils ont laissé Sie lassen parce es, qu'il y avait des gens qui weil avaient es besoin de Leute cela. gab, die es gebraucht Je haben. dis à quelqu'un, Ich sage es zu il jemandem y a les gens qui heute. vont laisser le Es gibt travail. Menschen, die ihre Arbeitsstelle Il y a les lassen gens qui vont werden. laisser le Es poste gibt Menschen, die ihre Stelle Parce que lassen toi, tu as werden, besoin weil de du ça. es brauchst. parce que le Weil secours der de Dieu, Herr, c'est pour toi. weil Gottes Hilfe ist für dich.
Amen. Comment est-ce que les gens sont en train de fuir la guerre? Wie ist es möglich, dass Leute vor Feinde Mais ils oublient la laufen nourriture. und sie vergessen, Essen Pour zu aller manger nehmen? quoi? Und was sollten sie denn Non, parce que essen? c'était leur tour de vivre la famille. Weil es war auch ihre Zeit, Ungarns noch zu Et erleben. c'était le tour d'Israël qui devait manger. Und das war auch die Zeit für Israel, etwas zu Le essen. secours de Dieu va faire que Gottes ton temps Hilfe puisse arriver. wird geschehen. Ja. Alléluia. Halleluja. Ils ont tout abandonné. Sie haben alles gelassen. Écoute encore quelque chose. Hör noch zu. Ces lépreux étaient malades. Diese aussätzigen Männer waren krank. Et lorsqu'on a cette maladie, Und wenn jemand krank ist, also aussätzig on ne hat, peut pas marcher normalement. kann man nicht normal laufen. On ne peut pas taper le pied Kann fort. man normalerweise so Lähme machen mit seinen Füßen. Mais la Bible dit, Aber die Bibel sagt, lorsqu'ils venaient, als sie kommen, l'Éternel a fait entendre le bruit des chars. der Herr lässt eine Getümmel von Wagen Là où hören. ces gens étaient faibles, Da, wo diese Männer schwach mais waren, l'Éternel les a multipliés. der Herr hat ihnen vermehrt, Pas seulement de milliers, nicht nur Tausende mais Menschen, plusieurs nations. aber mehrere Le Nationen. secours de Dieu en toi Gottes Hilfe in dir va faire que lorsque tu vas te présenter quelque wird es part, dazu führen, dass da, wo du les hingehen gens vont voir willst, des nations à travers toi. Menschen werden Nationen durch Les dich gens vont voir des sehen. grandes choses à travers Menschen toi. werden große Sachen durch dich sehen. Amen. C'était devenu le bruit des chats. Das ist zu einer Getümmel von Wagen geworden. Lorsque toi, tu te lèves Wenn du aufstehst, quelque part, irgendwo, tes ennemis ne te voient pas seulement comme ça, deine Feinde sehen dich nicht nur so, wie du mais ils bist, voient l'armée de l'Éternel en aber toi. sie sehen des Herrn hinter dir. Ils voient l'armée de l'Éternel en Sie toi. sehen das Herr des Herrn hinter dir. Alléluia. Ils ont Halleluja. dit, bon, à quoi bon de garder cette information ici? Sie dachten sich, die 4 aussätzigen Männer dachten sich, warum sollten wir die Information Le für secours de uns Dieu, halten? lorsque ça arrive, ce n'est pas pour toi seul, Wenn Gottes Hilfe ankommt, ist es nicht nur für mais c'est dich, pour plusieurs. aber auch für viele. Ils ont dit que nous allons dans la ville. Sie meinten, lass uns zurück in die Stadt Ils ont apporté gehen. des échantillons. Sie haben Echantillon genommen, Proben. Normalement, dans la ville, même là, on devait les chasser Normalerweise hätten die Leute ihnen abgelehnt in à der cause Stadt de leur état de la maladie. wegen dieser Krankheit. Mais comme ils avaient des choses précieuses, Aber weil sie wertvolle Sachen à ce hatten, moment, la personne ne pouvait les da réprimander. könnte keiner mehr sagen, geh zurück. Le secours de Dieu Gottes dans Hilfe ta vie, in deinem Leben, lorsque ça va intervenir, wenn es geschehen même les wird, gens qui te auch die repoussaient, Leute, die dir abgelehnt hatten, les gens qui te Leute, réprimandaient, die nicht mit ils dir vont courir etwas zu derrière tun toi. haben wollen, sie werden hinter dir parce que tu as laufen, quelque chose de denn précieux. du wirst etwas Wertvolles haben. Amen. Amen. La Bible dit, Die Bibel sagt, ils ont donné l'information dans la sie ville. haben die Information Alors, weitergeleitet. toute la ville Dann ist die Gemeinde, also est die descendue dans la gesamte ville de Stadt, Syrie, die sind, dans le camp de Syrie. sie sind zum Heer der Aramäer gegangen. Ils ont ravitaillé. Sie haben alles genommen, La was da war. production déjà était prête. Produktion war, also es gibt schon Tout was ce zum qu'ils avaient Nehmen. besoin. Alles, was sie gebraucht Et la haben. prophétie d'Élisée Und die Prophetie von s'est Elisa accomplie. hat sich verwirklicht. Sie ist zur Alléluia. Verwirklichung geworden. À cause de secours de Dieu. Wegen Gottes Je Hilfe. demande que Dieu puisse accomplir la prophétie de secours dans ta vie. Ich bete, dass der Herr seine Prophetie deine Hilfe, also seine Prophetie in deinem Leben verwirklicht. Dieu, c'est lui qui est notre secours. Der Herr ist unsere Hilfe. Le premier secours que Dieu nous apporte, Die erste Hilfe, was Gott uns ou le gibt, premier secours que Dieu nous a apporté, die erste Hilfe, was uns Gott gegeben hat, c'est le pardon du péché. ist das Vergeben, die Vergebung der Sünde. Ça, c'est le premier secours. Das ist das Erste. La Bible dit ça dans Ésaïe chapitre 53, le Es verset steht 6. in Jesaja Kapitel 53, Vers 6. Nous tous, nous étions errants. Wir alle Suivait son propre chemin. Wir alle haben unsere eigenen Weg gefolgt, Mais le Seigneur a fait tomber sur lui aber der Herr hat unsere Sünde getragen. l'iniquité de nous tous. Er hat alle unsere Sünde getragen. Cela veut auf dire sich. tous étaient condamnés. Das heißt, alle waren verdammt. Nous tous nous étions condamnés Wir alle
Dans le péché, wegen unserer Sünde personne ne devait voir Dieu. und keiner könnte Gott sehen. Mais le Seigneur lui-même, Aber der Herr il selbst, est venu encore à notre secourir. hat uns geholfen. C'est lui qui est venu encore à notre secours. Hat uns geholfen. Là, on était condamnés Da, wo wir verdammt à waren, cause de notre iniquité. wegen unserer Sünde, Mais le Seigneur a fait porter ça sur son Fils. der Herr hat es erlaubt, dass Jesus Christus alle unsere Sünde auf sich Afin que nous soyons trägt, pardonnés. damit wir die Vergebung Afin que bekommen, nous soyons acquittés. damit wir nicht mehr schuldig werden. Alléluia. Halleluja. Ça, c'est très important. Ça, c'est le Das premier ist wichtig. secours que Dieu Das nous a ist die apporté. erste Hilfe, was wir von Gott bekommen haben. Je disais tout à l'heure que Dieu utilise le faible pour confondre le Ich fort. sagte schon vorher, dass der Herr schwache Menschen nutzt, starke Menschen zu verwirren. Lorsque nous regardons l'exemple de David, Wenn wir das Beispiel von David betrachten, David est venu aider sa famille. David kam, seine Familie zu helfen. Pas seulement sa famille, Nicht nur seine Familie, mais même Israël. aber auch Israel. À ce temps où Israël était sous la domination de Goliath, Damals war Israel Goliath untertan. dans 1 Samuel chapitre 17, verset 13, Im 1. Samuel Kapitel 7, Vers 13 la Bible dit que Dieu avait déjà rejeté Saoul. sagt die Bibel, dass der Herr schon Saul abgelehnt Et hatte. Dieu s'est choisi un roi Und der Herr hatte sich einen König dans une ausgewählt. famille, In einer Familie, unter einer Isai. Familie, chez Isaïe. bei Isai. La Bible dit que ses papas avaient 8 enfants. Und die Bibel sagt, dass der Mann hatte 8 Et Dieu a Kinder. dit à Samuel, c'est là-bas que j'ai choisi un roi. Und der Herr sagte zu Samuel, dort habe ich einen König für mich ausgewählt. Va là-bas, Geht hin va oindre un nouveau roi qui va remplacer und Saul. dort wirst du einen neuen König die Salbung geben. La personne que Samuel est allé oindre, Der Mann, der Samuel gesalbt hat, la personne que Samuel est allé consacrer ce jour-là, der Mann, der Samuel gesalbt hat am Tag, ce n'était pas un prophète, war kein Prophet, mais c'était une élection de roi. aber das war ein König. Et lorsque Samuel est arrivé dans la maison d'Isaïe, Und als Samuel zu Isai ils ankam, ont commencé les élections. dann haben sie angefangen, Mais diese David était Auswahl. absent dans les Aber élections. David war nicht da. La candidature okay. de David n'était pas présentée. Okay, als Samuel zu Isai angekommen ist, gab es unterschiedliche Söhne, aber David selbst war nicht da. Alléluia. Halleluja. Samuel a demandé de poser toutes les candidatures. Il a Sam- demandé à son père, à Isaïe, pose-moi toutes les candidatures Samuel ici. sagte, zeig mir alle deine Söhne, dann ich könnte eine unter deren auswählen. On va faire les élections du roi. Wir werden auswählen, wer König sein sollte. Mais il n'y avait pas la candidature de David. Aber David selbst war abwesend. Il n'était même pas présent aux Er war élections. nicht da. Alléluia. Mais Halleluja. malgré qu'il n'était pas présent, Aber obwohl er abwesend war et chose grave, und noch was schwerer, son père n'a même pas fait mention à son 8e fils. sein Vater selbst hat sogar nicht über ihn gesprochen. Il a seulement présenté le 7 fils. Er hat nur die 7 dargestellt, Mais le vorgestellt. secours de Dieu Aber Gottes ne Hilfe peut jamais oublier quelqu'un. kann nie jemand Ah, je dis vergessen. que le secours de Dieu Gottes Hilfe ne peut jamais oublier kann quelqu'un. nie jemand vergessen. Tandis que Isaïe Als Isai, n'a pas présenté son 8e also fils obwohl Isai seinen 8. Sohn nicht vorgestellt parce qu'il hatte, était en brousse, weil er war im Dorf, parce qu'il était là-bas berger de er troupeaux. war weit irgendwie. Pour lui, il ne méritait pas d'être roi. Für ihn war er vielleicht nicht würdig, Avec König zu l'odeur des sein. animaux, Er hat nach Tiere geriecht il ne pouvait pas participer aux élections. und sein Vater dachte sich, nee, er kann nicht ausgewählt Mais le secours werden. de Dieu, Aber Gottes Hilfe, Samuel a demandé. Samuel fragt, Ce n'est que ceux ici qui sont tes fils. sind alle diese 7 deine Sohn? Gibt es nicht jemand Le anders? secours de Dieu ne peut jamais t'oublier. Gottes Hilfe kann dir nie vergessen. Même si les gens te cachent. Auch wenn die Leute dich verstecken. Où que tu sois, Egal wo du bist. Dieu se souviendra de toi. Der Herr wird sich an dich erinnern. C'est là où Isaïe dit, Dann sagte il y Isai, a encore un autre, ich habe noch einen Sohn, mais il n'est pas ici. aber er ist nicht hier. Samuel a dit, Samuel vite sagte, que possible, il doit être ici. so schnell
schnell wie möglich solltest du ihm hier Sinon, nous n'allons pas bringen. passer sur la table. Ansonsten werden wir nicht Il n'y weitergehen aura pas les können. élections. Wir werden nicht auswählen Si können. David n'est pas là, Wenn David nicht on va da ist, reporter. dann müssen wir es noch später Ils ont machen. reporté les élections Sie hätten das später parce que la gemacht. personne qui méritait n'était pas Wenn présente. derjenige, der würdig war, Est-ce que vous abwesend comprenez war. cela? Versteht ihr, was ich meine? Jusqu'à ce que David est venu, Bis David kam, malgré qu'il n'avait pas posé la candidature, obwohl er zur Zeit nicht da war, le Seigneur avait déjà posé sa candidature. hatte der Herr ihm schon ausgewählt. Là où les gens ne te choisissent pas, Da, wo die Menschen dich nicht auswählen, là où les gens n'ont pas parlé de da, toi, wo die Menschen nicht über dich gesprochen ne te haben, plains pas. beschwer dich Le nicht. secours de Dieu Gottes est Hilfe capable de parler ist pour in der toi. Lage, für dich zu sprechen. Est-ce que tu peux Amen. acclamer le Seigneur? Können wir Applaus für den Herrn geben? Oh Gott. Alléluia. Halleluja. C'est ça le secours de Dieu. So sieht Gottes Hilfe aus. Le secours de Dieu Gottes Hilfe est surnaturel. ist übernatürlich. Le secours de Dieu est surnaturel. Gottes Hilfe ist übernatürlich. Il n'a pas besoin d'aide d'une personne. Es braucht nicht die Hilfe von jemandem. Lorsque Dieu veut faire quelque chose, veut aider quelqu'un, Wenn Gott jemandem helfen il möchte, n'a pas besoin d'aide de quelqu'un. braucht er nicht die Hilfe von einem Mensch. Von Halleluja. einem Mensch. Halleluja. La Bible dit ça dans Jean chapitre 5, le verset Steht 6 à 8. geschrieben in Johannes Kapitel 5, Verse 6 bis 8. Il y avait un homme qui était malade pendant 38 ans. Es gab einen Mann, der schwer krank war, seit 38 Jahren. Qui était devant la piscine de Bethesda. Und er war von diesem Schwimmbad von Bethesda. Et il avait besoin d'aide. Und er brauchte Hilfe. Parce que pour être guéri à ce moment-là, Denn damals, gesund, geheilt zu werden, il fallait que l'eau puisse bouger. brauchte es, dass das Wasser berührt Au wird. moment où l'eau est dans le secousse, Und wenn dieses Wasser berührt wird, und l'ange descendait à ce moment-là. der Engel hat es berührt, Et la personne qui devait se plonger à ce und die moment-là Person, die hineinging, devait être guérie. hatte die Heilung Mais la bekommen. Bible dit, Aber die Bibel cette personne sagt, était paralytique. der Mann war lahm, Il gelähmt. était couché. Er lag auf seinem Bett. Il ne pouvait pas se tenir debout pour marcher. Er könnte nicht stehen bleiben, um zu laufen. Alors, à maintes fois, Und mehrmals il voulait se plonger. wollte er ins Wasser Il avait gehen. besoin d'aide de quelqu'un. Er hat immer Hilfe gebraucht. Il avait besoin qu'une personne puisse le soutenir Er brauchte es, dass jemand ihm Hilfe bringt, et l'aider à plonger. ihm dabei zu helfen, Mais ins il ne Wasser zu trouvait gehen. pas. Aber er fand keiner. Et il a fait 38 avec ce Und problème. er war 38 Parce Jahre que lang personne ne krank. l'aidait. Denn keiner könnte ihm Toi helfen. que personne ne t'a aidé, Du, à quelle keiner kann situation dir que tu helfen. traverses, Also in deiner Situation kann kein Mensch dir ne te plains helfen. pas. Aber beschwer dich nicht. Cherche le secours de Dieu Such nur Gottes Hilfe et tu trouveras la und solution. du wirst die Lösung finden. Lorsque Christ est venu, Als Jesus Christus gekommen il a ist, posé la question. hat ihm gefragt. Christ avait vu que la personne était malade. Der Herr Jesus hat es gesehen, dass die Person krank Il a war. posé la question. Und dann stellte ihm trotzdem die Veux-tu Frage, être guéri? möchtest du geheilt Il n'a werden? pas dit que oui, maître, je Er vais hat te nicht guérir. Ja gesagt, ich Mais la möchte réponse- geheilt werden. Aber seine Antwort, Je n'ai personne. ich habe niemanden. Alléluia. Halleluja. Lorsque tu regardes toujours aux hommes Wenn qui vont du empêcher le secours de Dieu dans ta vie, Wenn du immer auf Menschen wartest, dann werden sie es verhindern, dass Gottes Hilfe in deinem Leben geschieht. bien des gens empêchent le secours de Dieu parce que les regards sont sur le pasteur, les regards sur le Menschen prophète, les können- regards sur les apôtres. Regarde celui qui n'a pas de problème, il est capable de secourir plus que les hommes de Dieu. Amen. Viele Menschen erleben Gottes Hilfe nicht, weil sie warten immer auf die Hilfe von einem Pastor, einem Apostel oder jemand anders. Aber wenn du deinen Blick auf den Herrn wendest, dann wirst du diese Hilfe bekommen können. Denn der Herr selbst hat keine Probleme. Er kann sich um deine Sorge kümmern. Amen. Acclame pour le Seigneur. God bless you. Amen. Alléluia. Halleluja. C'est ça la réponse au fait qu'il a Das donné à ist die Christ. Antwort, was dieser Mann gegeben hat. Je n'ai personne pour me Ich habe plonger. niemanden, der mir helfen kann, ins Wasser zu Ah, donc gehen. lui croyait que Christ est venu pour l'aider à se plonger. Er glaubte, dass der Herr ihm dabei helfen wollte, ins Wasser zu gehen. Le secours de Dieu ne prend pas toujours la même méthode que tout le monde. Gottes Hilfe verfolgt nicht die gleichen Wege wie alle anderen Hilfe. Si les autres étaient guéris avec l'huile, Wenn andere Menschen mit Öl geheilt geworden sind,
Si les autres devaient forcer pour courir, aller se Wenn andere plonger, Menschen laufen mussten, um ins Wasser zu le gehen, surnaturel n'a pas besoin de courir. übernatürlich braucht es nicht zu C'est laufen. spontané, Es ist spontan. c'est dans les secondes. Es dauert nur ein paar Le Seigneur Sekunden. agit, Der Herr macht ça te etwas. fait oublier les Du 38 ans de vergisst souffrance. diese 38 Jahre von Schmerz und Ça Leid. te fait oublier le temps des échecs. Du vergisst einfach diese Zeit von Erfolg, Le Misserfolg. Seigneur ne lui a pas dit, Der Herr hat ihm nicht gesagt, ok, moi je suis le bon berger, oh, ich bin der gute Hirte. je vais te tenir à main Ich werde dir et on helfen. va aller Wir rester à werden côté. aufstehen und wir werden neben On dem va Wasser attendre l'ange. bleiben, bis der Engel das Wasser berührt. Mais il lui a dit Aber simplement, er hatte ihm einfach ce n'est gesagt, plus, ce n'est plus le temps es ist nicht mehr die Zeit, d'attendre le secours des hommes. um Menschen Hilfe zu À warten. cet instant, Zu diesem même Zeitpunkt, moi, ich je auch, ne te touche pas. ich werde dich nicht Si tu veux anfassen. rester là, Wenn du da bleiben tu restes. möchtest, bleib dort. Mais moi, je te dis, Aber ich sage dir, Lève-toi. steh auf, prends ton nimm lit dein Bett et marche. und lauf. Halleluja. Le secours de Dieu Gottes n'a Hilfe pas besoin d'une aide. braucht keine Mais le Hilfe. surnaturel Aber est übernatürlich entré à la personne. hat einfach die Person Lui a donné la berührt capacité de und, se lever. und es hat ihm die Kapazität gegeben, Même si aufzustehen. auparavant, Auch wenn er das vorher tu nicht avais le könnte. doute. Auch wenn du vorher Tu ne gezweifelt croyais hast. pas que ça Auch pouvait wenn se du faire. vorher nicht geglaubt hast, En dass cet es instant que möglich je suis ist. en train de parler, Jetzt, als ich spreche, que le Saint-Esprit möge der Heilige Geist envoie le surnaturel übernatürlich in dans dir ta foi, schicken, in deinem dans ta Glauben, compréhension in dein et Verständnis. t'affecte Und dass es dich ändern et que tu vis le secours de und Dieu au dass nom du de Jésus. Gottes Hilfe erlebt in Est-ce que tu Jesus peux Namen. acclamer? Kannst du Applaus Aïe, für den Herr aïe. quatschen? Amen. C'est comme ça qu'il s'est levé. So ist er Il aufgestanden. est parti. Er ist Et gegangen. quand on lui a vu, Und als die Menschen ihn gesehen qui haben, t'a dit de te lever? wer hat dir gesagt, du solltest Il a dit, c'est lui qui aufstehen? m'a rencontré. Er meinte derjenige, der mich betroffen hat. Il m'a dit, Er sagte zu mir, lève-toi, steh auf, prends ton lit nimm dein Bett et marche. und lauf. Le lit qu'il s'est couché auparavant, Das Bett, wo er vorher lag, le lit qu'il est porté auparavant, das Bett, was ihm vorher getragen c'était son hat, problème. das war sein Mais Problem. c'est lui maintenant, le jour-là, qui a porté le Aber problème. am Tag hat er das Problem Le getragen. secours de Dieu Gottes Hilfe va renverser des wird die choses. Situation ändern. Le problème qui te dominait, Probleme, die über dich maintenant bewirkt haben. c'est toi qui vas dominer Du cela. wirst über diese Probleme. Amen. Est-ce que vous avez compris? Amen. Ja. Ah, clame pour le Seigneur. Applaus für den Herr. Oh, was ist jetzt mit meinen Augen? Alles klar? Alles klar. Alléluia. Augen. Amen. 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 Donc, nous devons détourner notre regard vers les hommes. Wir sollten unseren Blick auf den Herr halten. La Bible dit qu'il devait supplier les gens pour l'aider à se traîner. Die Bibel sagt, dieser Mann brauchte Hilfe von Menschen, damit er am Et Ziel il dit encore kam. quelque chose. Und er sagte noch etwas. Quand les gens ne lui viennent pas en aide, Wenn die Menschen ihm nicht helfen, la Bible dit qu'il s'est traîné lui-même. versuchte er selbst. C'est ça ce que la Bible dit. Das sagt uns die Et Bibel. le temps qu'il s'est traîné, Aber als er es versucht hat, Aaron déjà était dans l'eau. Aaron war schon ins Salomon Wasser, était déjà dans l'eau. Salomon war schon ins Lena Wasser, était déjà dans Lena l'eau. war schon ins Quand il Wasser, arrivait, bis er c'était déjà ankommt, tard. es war zu spät. Et quand il s'est traîné, c'était aussi avec le douleur. Aber und als er selbst versucht hat, war es Mais auch le mit, jour schwer, que le mit, secours de mit Dieu est Leid. venu, Aber am Tag, wo Gottes Hilfe Il gekommen n'avait ist, pas traîné son corps. musste er es nicht mehr C'est venu versuchen. sans douleur. Es ist ohne Schmerz Surnaturel. geschehen, C'est la übernatürlich. grâce de Dieu. Das war die Gnade Ah, Gottes. il est Halleluja. temps que les Es gens ist jetzt ont die souffert, Zeit, là où les da gens wo ont souffert. Menschen Schmerzen erlebt Là où hatten, les autres ont souffert, da wo Menschen gelitten Dans la haben, bagarre, im Kampf, dans la course, im Laufen, là où toi-même aussi tu as pu da wo souffrir, du gelitten tu as hast, tellement bouché, du hast so tu as gelernt, tellement essayé, du hast so sehr versucht mit utilisé deiner toutes les eigenen Methoden. Kraft, du hast alle Methoden Tu n'as pas ausprobiert, pu. aber du hast bis jetzt le nicht surnaturel geschafft. Aber möge jetzt das te donne ça Übernatürlich facilement. dir helfen. sans douleur, Ohne sans Schmerz, réfléchir, ohne sans Reflexion, chercher. ohne es zu suchen. Halleluja. Est-ce que ça va? Verstehen wir uns? C'est ça qu'on appelle le secours de Das Dieu. ist, was wir Gottes Hilfe C'est nennen. surnaturel. Es ist übernatürlich.
Le secours de Dieu ne vient jamais en retard. Und Gottes Hilfe kommt nie zu spät. Nous connaissons des secouristes, non? Wir kennen diese Leute von... Il vient seulement Retter. quand il a déjà un problème. Il vient seulement quand il y a déjà un problème. Ah, sie kommen erst, wenn es ein Problem gibt. Peut-être Genau. la personne est mort. Vielleicht ist die Person schon krank. Also die Leute, die wir anrufen, wenn wir krank sind La oder maison etwas déjà passiert. brûlée. Das Haus ist schon Mais verbrannt. le secours de Dieu vient toujours à l'aide. Aber Gottes Hilfe kommt immer, sie ist immer pünktlich. Alléluia. Halleluja. Le secours de Dieu ne vient jamais en retard. Gottes Hilfe kommt nie zu spät. Amen. Amen. Il est toujours à l'aide. Er ist immer pünktlich. Si jusqu'aujourd'hui tu n'as pas encore vu, ne crois pas que tu es en retard. Wenn du es bis heute noch nicht erlebt hast, glaub nicht, dass du verspätet bist. Quand le secours de Dieu vient, Wenn Gottes Hilfe kommt, il te fait récupérer tout le temps perdu. dann hilft er dabei, die Zeit irgendwie zurückzubekommen. C'est comme ça que ça se passe. So geschieht es. Amen. Amen. Regarde, la Bible dit dans Exode chapitre 14, verset 10 à 14. Im 2. Moses Kapitel 14, Verses 10 bis 14 Israël est sorti de l'Égypte. sagt die Bibel, Israel ging raus aus Ägypten. Alors ils arrivent dans le désert. Sie war in der Wüste Le Pharaon a résolu de les poursuivre und der Pharao hatte sich dafür entschieden, ihnen zu verfolgen avec son armée. mit seiner Armee. Alors Israël était dans le désert en face de la mer Rouge. Israel war in der Wüste gegenüber das Meer. Le Pharaon a eu l'information Pharao wusste es. que les gens là sont sortis, Er dachte, diese Leute sind malgré raus, que Dieu les a secourus ici. obwohl der Herr ihnen im Land geholfen Mais ils sont habe. bloqués dans la mer Sie Rouge. sind jetzt vor dem Meer. Donc allez-y seulement les exterminer là-bas. Also er sagte zu seiner Armee, ging und tötet ihnen Là où alle. les gens te croient être bloqués. Da, wo die Menschen es glauben, dass du blockiert Là où les bist. gens tentaient de dire que c'est fini pour Da, wo toi. die Menschen meinen, das ist vorbei für dich. Du Le bist jetzt secours de Dieu va auf. les surprendre. Gottes Hilfe wird ihnen überraschen. Je dis là où les gens croient que tu es bloqué. Da, wo die Menschen glauben, dass du blockiert Là où bist. les gens croient que tu es bloqué, tu es Da, wo die limité. Menschen glauben, dass du limitiert C'est bist, fini pour toi. dass es für dich schon vorbei, Le fertig secours de ist. Dieu va les surprendre. Gottes Hilfe wird diese Menschen Ah, je dis überraschen. que le secours de Dieu va les Gottes Hilfe surprendre. wird diese Menschen überraschen. Je dis le secours de Dieu va Gottes les Hilfe wird surprendre. diese Menschen überraschen. Il dit que nous allons-y, on va seulement les tuer Pharao facilement. meinte, lass uns gehen, wir werden sie schnell und einfach Ils ne peuvent umbringen. pas avancer. Sie können nicht nach vorne Ils ne gehen, peuvent pas aussi sie können rentrer. nicht Tu zurückgehen. vas avancer au nom de Du Jésus. wirst weitergehen, Je du te wirst dis, tu vorwärts vas gehen. avancer. In Jesus Namen. Avec l'aide de Dieu. Mit Gottes tu Hilfe vas wirst du avancer. vorwärts gehen. Halleluja. Ils ont pris la course. Pharao und seine Armee fangen Avec an son zu armée, laufen. Alle. La Bible dit Also die qu'ils ont gesamte vu les Armee. Israélites de loin. Die Bibel sagt, sie könnten dies Israelit von der Entfernung Et les sehen. Israélites aussi ont vu que le Pharaon venait avec tout son Und die armée. Israelit hat es auch gesehen, dass Pharao und seine Armee kamen. Ils ont commencé à se plaindre à Moïse. Sie haben angefangen, sich zu beschweren bei Pourquoi tu Mose. nous as pas laissé là-bas? Warum hast du uns nicht dort On devait gelassen? rester, nous les Wir esclaves. hätten dort bleiben müssen, Que de venir wir mourir Sklaven. ici. Anstatt hier zu kommen, um zu sterben. Devant nous la mer Rouge. Vor uns das Meer. Et derrière nous, Hinter uns on n'a nulle part Pharao und partir. seine Armee. Wir können nirgendwo gehen. Alléluia. Halleluja. Le secours de Dieu Gottes Hilfe va exterminer tes ennemis. wird deine Feind komplett zerstören. Dieu n'est pas Vollständig. venu en retard. Gott ist nie zu spät Il devait gekommen. laisser que le Pharaon avance. Er hat es zugelassen, dass Pharao weiter sich nähert. Lorsque les douleurs de l'enfantement approchent, avancent, augmentent, Wenn die Schmerzen stärker sind, l'enfant aussi arrive. das bedeutet, dass das Ende auch bald da ist. Et c'est Amen. comme ça, Und so, ils ne s'attendaient jamais que quelque chose pouvait se faire devant eux. Israelit hat es nicht erwartet, dass etwas vor ihnen geschehen Si könnte. quelque chose devait se faire, Wenn etwas geschehen sollte, peut-être se négocier seulement avec les Égyptiens. waren sowas wie mit Ägypter zu besprechen. Je veux dire à quelqu'un, Ich möchte zu jemandem ne sagen, rentre pas dans le monde à geht cause des nicht problèmes. zurück wegen deiner Probleme. Geht nicht zurück in die Welt wegen Ne deiner Probleme. décourage pas ta foi à Lass cause de dich ce que tu vois. nicht entmutigen
ermutigen wegen das, was du siehst. Crois à ce que Dieu t'a dit. Aber glaub in dem, was der Herr dir Le gesagt secours hat. de Dieu est capable de te donner la Gottes réponse. Hilfe ist in der Lage, dir an Même Antwort si zu tu ne geben. vois pas le chemin. Auch wenn du den Weg nicht siehst. Halleluja. Même si tu ne vois pas Auch la wenn du route. den Weg noch nicht siehst. Même si tu ne connais pas Auch comment ça wenn va se du passer. nicht weißt, wie es geschehen Même si wird. tu ne sais pas ça va venir Auch d'où. wenn du nicht weißt, woher er kommen Même si wird. tu ne connais pas, tu vas t'en sortir Auch wenn du comment. nicht weißt, wie du es schaffen willst. Regarde le ciel. Guck, der Herr. Est capable de percer une Er route. ist in der Lage, das Secours Meer de zu Dieu trennen. Est Gottes Hilfe capable de mettre la continuité. ist in der Lage, dir dabei zu helfen, vorwärts zu gehen. Dieu les a dit, Der Herr sagte zu ihnen, gardez silence. bleibt ruhig, Attendez le secours de Dieu. wartet auf Gottes Je Hilfe. dis à quelqu'un, Ich sage es zu jemandem Ce qui heute, t'arrive, das, was dir ce que geschieht, tu vois, das, was du siehst, gardez silence. bleib ruhig, Attends le secours warte de auf Dieu. Gottes Il Hilfe. est capable Er ist in der de Lage, faire quelque chose. etwas zu machen. Ils ont vu devant eux, Sie sah vor ihnen, là où il n'y avait pas la route, da wo es keinen Weg la gab, mer rouge s'est ouverte. das Meer hat sich getrennt. Je prie maintenant Ich bete jetzt, que le secours de Dieu dass Gottes Hilfe crée le chemin einen Weg devant ton schafft impossibilité, vor deine que Unmöglichkeit, tu puisses trouver le dass du chemin. einen Weg findest. Amen. In Jesus Namen. C'est comme ça que les Égyptiens ont vu So haben die Ägypter es gesehen. Israël traverser Israel ging et eux aussi veulent suivre. und sie wollten auch Israel verfolgen. On ne peut pas te suivre. Aber du kannst nicht verfolgt On n'a pas werden. besoin d'imiter quelqu'un. Man braucht es nicht, jemand anders zu imitieren. Reste ce que tu es. Bleib das, was Ne du cherche bist. pas à imiter Versuch quelqu'un. nicht, jemand anders zu imitieren. Parce que tu Nee. as ta grâce Oder- personnelle. Weil du hast deine persönliche Tes Gnade. ennemis, s'ils cherchent à t'imiter, Deine Feinde, wenn sie es Sie vont versuchen, échouer dich devant nachzuahmen, sie werden versagen vor dir. Alléluia. Halleluja. Les Égyptiens voulaient imiter, Die Ägypter wollten die Israeliten mais le imitieren, chemin a changé pour aber eux. der Weg hat sich C'est geändert devenu la mort. und es ist zum Tod Parce geworden. que le secours de Dieu Denn Gottes a Hilfe regardé leur identité, hat ihre Identität betrachtet, pas d'accès, keinen Zugang, pas de réseau. kein Netzwerk. Sorry. Alléluia. Halleluja. Lève-toi là où tu es. Steh auf da, wo du bist. Le secours de Dieu, Gottes Hilfe. c'est surnaturel. Es ist übernatürlich. Nous allons continuer ce message le dimanche prochain. Wir werden nächsten Sonntag weiter mit diesem Thema gehen. 4 lépreux, 4 aussätzige avec Männer, leur état, in deren Zustand. ils ont donné la solution. Sie haben die Lösung gegeben. Ta faiblesse, Deine Schwachheit l'Éternel peut utiliser ça comme étant un point fort. kann von dem Herrn genutzt werden zu einer Stärke. Le secours de Dieu Gottes Hilfe est capable de te faire oublier ce que tu vis. ist in der Lage, dir vergessen zu machen, das, was du Est schon capable de erlebt hast. effacer ton passé, Es kann deine Vergangenheit de wegschmissen. te faire accepter Es kann dir dazu bringen, es zu akzeptieren. là où les gens ne t'acceptent pas. Akzeptiert zu werden, da wo Menschen dich nicht akzeptiert secours de Dieu haben. Gottes Hilfe Peut te donner les capacités. kann dir Kapazitäten Là où tu geben, n'avais pas de Fähigkeit capacité. geben, da wo du keiner hatte. Élève tes mains. Erhebe deine Hände. So groß ist er, singen wir so groß ist er, freuen wir so groß ist er, so groß ist er. Sing wir so groß ist er, Franz wir so groß ist er, so groß ist er. Sing wir so groß ist er. Pride wir so groß ist
Commence à prier. Fang an zu beten. Dis à Dieu, Sag zu dem Herrn, j'ai besoin de ton secours. ich brauche deine Hilfe. J'ai besoin de ton secours dans ma Ich vie. brauche deine Hilfe in meinem Viens me Leben. secourir. Komm und hilf du mir. Viens m'aider. Komm und hilfst du J'ai besoin mir. d'être assisté par Ich toi. brauche deine Unterstützung Dans mon foyer, in meiner Ehe, dans mes études, in meinem Studium, pour mon intelligence. für meine Intelligenz. J'ai besoin de ton Ich secours. brauche deine Unterstützung. Pour oh les Herr. examens, Für die j'ai Prüfungen besoin de ton secours. brauche ich deine Unterstützung. Commence à prier. Fang an zu beten. Seigneur, nous avons besoin de ton aide. Herr, wir brauchen deine Hilfe. Oh Herr. J'ai besoin de ton Vater, secours, um Seigneur de Dieu. weiterzugehen, da wo wir nicht wissen, wo wir weitergehen Ton sollen. secours n'a pas besoin Oh d'aide d'une Herr, um personne. weiter in dir zu glauben, in deinem Wort Viens zu nous glauben, aider, oh Herr. Seigneur. Là où nous Vater, sommes um uns faibles, daran nous zu avons besoin erinnern, de dass ton was wir secours. sehen nicht die Realität ist. J'ai besoin de ton secours, Seigneur. Vater, um weiter deinen Oh, Namen yes. zu preisen. Je veux prier. Vater, wir brauchen dich. Éternel, merci pour ta parole. Vater, Herr, danke für dein Wort. Merci pour ce moment Danke für diese Zeit, que tu as permis dass du uns gegeben hast. que nous puissions écouter tes révélations Du hast es erlaubt, dass wir deine Offenbarung et ce que hören tu as können. préparé pour nous. Und das, was du für uns Je vorbereitet prie hast. maintenant Ich bete jetzt, que ta parole puisse dass dein Wort prendre la place dans la vie de chacun. Platz nimmt im Leben von jeder Viens Einzelnen. secourir quelqu'un ce Dass soir du jemand heute Hilfe leistest, qui est dans une situation critique, wer in einer kritischen Situation steht, qui ne connaît plus comment il va s'en wer nicht sortir. mehr weiß, wie er weitergehen sollte. Nous implorons ta main. Wir beten um deine Hilfe. Viens secourir maintenant. Hilfe, oh Herr, jetzt. Viens à notre secours. Komm jetzt, oh Viens Herr. à notre secours. Komm jetzt, oh Herr, Ceux mit qui deiner sont Hilfe. malades, Alle, die krank sind, secours-les, Seigneur. hilfst du deren, Ceux oh qui ont Herr. le problème, Alle, die Probleme secours-les, haben, Seigneur. hilfst du deren, oh Ceux qui ont Herr. besoin des enfants, Alle, die Kinder brauchen, secours-les, Seigneur. hilfst deren, oh Ceux Herr. qui ont besoin de mariage, Alle, die Ehe brauchen, secours-les, Seigneur. hilfst deren, oh Herr. Dans le nom puissant de In Jesus' Jésus. Namen. Amen. Amen. On acclame pour le Seigneur. Applaus für den Herrn. Acclame, acclame. Applaus für den Herrn.